Jei matro Tiprasa jaga sogwi nai. Guda gudi, guda gudi, guda gudi, kwkak mukak phunung sinai. Hwnkhe ei takle Tiprasa jaga sok paikha. Milik hwnkhe mone khaisire mo wansa jaga sok paikha sina hwnwi. Norok amjok phunuk nai di. Bujikha? Wansa jaga khe waisa milik. Twi bo tongsinai kaham. Lama bo kaham. Twi bo kaham. Jotono kaham tongsinai. Nini o jaga thangkha khe le o wngkoni simi Chompok Nogor contractor simi thangma se. Bikasor dol phaisaka, o Radhamolani dol phaisaka, bisingni dol phaisaka, taka lage taka. Rang ridi, rang riya khai khaimaya hwnwi. Koita dolno rang rinai bo? Ma khaina di o contractor, khari ma thangkha kam khaimaya. Ha? Tiprasa jaga thangkhai, twi kaina thangde, rang do, twi koro. Jekono kam khaina thangkhai, ngo jekono pipeline khaina, "Oi, pipeline korte beta, tumi aiso koi theke aiso, pipeline korto?" Rang ridi sinai de. Nga abo hamya. Lama kaham khaina phaima se rang do hini sangke phailiya. Mwswk light. Chini sorkar phaima pore norok light nukho na bole, street light. Nong o bazar rogo, o bazar rogo tong na bole. Chwng mani street light. Ha? O street light se horo khai, o tablet chana puisa kwrwi hwnkha mo battery khulogwi tlang thang saka. Ha? Pura pura o battery no khulogwi se arom na hwnwi tlang thang saka. Tiprasa kwpal hamya na hamya wngno le. Ha? Wansa jaga nwng kaisa phano nosto khaijak nuglak. Sorkarni manwi no nosto khaiya borok. Sorkarni manwi no borok. Sorkari manwi tap wngthung, sorkari manwi wngthung, light wngthung, lama wngthung borok nosto khaiya. Lama thangkha, khaina thangkha kai, light khaina thangkha nade borok burung sa phai wansa rok. Ha? E beta, kam korle bhalo kore kore deya jao hini sao. Borok kam khaina phuru kai, kaham kai khaidi hino. Chwng khai rang si sano rang. Kam khaikhe borok nai tongwi koita cement dise hwnwi. Moti khe nai tongwi cement da kom ri hwnwi. Bujikha? Nga nini borok khai thangwi rang si san sinai. Nga bini kam hamna, ha? Bini lama hamnai. Wansa rok no saka, ei, jokhon 2018 bai BJP, IPFT sorkar phai phuru kai, wansa joto si CPM. Tiprasa jaga thangkha joto si leak, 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 kawo waisa no vote. Bujikha? A se je matro sorkar phaikha, borok jotono nwng se je Bikas Debbarma phuru se BJP wngkha ek number BJP. Bini daka o se tei tikiliya. Ha? Jara chini kormi rok, jara CPM, jara BJP khainai rok, 18 phaimale je ek number CPM se bokhai waisano ek number BJP wngwi se nini sai swkang se nwng jara BJP khainai rok ukulok se ma thang se kharwi. Ha? Borok khai kwrwng, buddhiman, pithibini sresto jati. Ha? Sresto jati de wansara. Ingres rok se ma kharo. Baba, baba hwnwi. Bharat borso 200 bosor rajotto khaikha. Bharat borso ni 200 bosor rajotto baba tumra sunga patam no hwnwi. Buji khana bla? E abaini bagwi no borok no ma swrwngnai chwng. Wansa ni buddhi no ma nanai. Wansa bwtwi khe gwnang cha ma nainai. Wansa bwtwi khe kom porishromo borok rang kwbang no. Ang usung Agartala bwkhnai rang thangma se adha ghonta se baraya. Kisisa bwkhnai colour khai rohoka, bwkhnai khek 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 khai rohoka adha ghonta. Mwswk mwswk koto hoise bike mwswk 1200 taka dada hwn. Ko pala sakha. 1200 no bai tumi 1000 taka rakho ni 1000 taka kai phaikha. 1000 income khainani 2 din nango. Chini Tiprasa rok khe 2 din nango. 500 taka hajira hwnkhe 2 din. Phungni simi thangkhe sarik jora 5ta jora samung ma tongo hajira. Thik da? 5ta o se chuti wngkha hwnwi sao nini malik. 500 taka aphuru se mambo. Hwnkhe 2 din. Hwnkhe wanjwi bo kechi bai khrek, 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 khrek khaikha. Bong adha ghonta baino 1000 narwk rikha. Porishrom no nang, o kechi mwtwi khe thek, thek, thek khaimani. Ha? Porishrom nangya. Kintu chini borok hwnkhe waisano gada porishrom. Ha? Gada porishrom. Gada rokno je ma hai porishrom. Chwng hai buddhi kwrwi, brain kwrwi, dimag nihi hai. Dimag ma swrwng hai. Wansa rok bwtwi gwnang cha. Mo ma nainai. Ha? Sorkar bai tongo. Idike, idike hato hwnkhe borok yang phal wngo. Chanai borok. Bujikha? Je jaga balo hwnkhe borok thas thanai balo. Aboni bagwi no gwnang chwng 10 tala, 20 tala, 15 tala building. Koti koti ni malik wngo. Brain lago, dimag lago. Chini borok rok hwnkhe sorkar bai tongni khe tosi tongliya. Chwng sakha bwle, phadi BJP no vote waisa rilai sinai. Je ang nokno ang oro sai kwlangano. Joto se BJP kintu. Oro komse kom 100 jona BJP. Vote review ka vote ni dino khe bo BJP. Biyang jani bokhorok khrek sa wngwi waisa mokol se nukle o BJP ni kono o se bank o se thangwi ri thari saka. Othocho BJP khai. Bujikha, mono chini talika hamya. Norok thani ang koinai, bobisot ni bobisot, Tiprasani bobisot khaina hwnkhe ekmatro BJP. BJP sara kuno lama kwrwi. Sannani bo nangya, chirikhokni bo nangya, khaina bo nangya, kuno sana bo nangya. BJP le haino se rio. Mairum free December porjonto. December porjonto teisa bas barok sana. Jara mairum free ma sanai yak tisala sap sap mairum free ma. Manai to to. December jora. December pora kha Narendra Modi ni train te choli sanai. Thagya o train. Aboni Narendra Modi no nango. Jara nok mannai. Jotono mannai. Bata jara maya kho jotono bata mannai. Bata tabuk 2000, 5000 bata wngnai, 5000 taka bata wngnai, 5000. Sudo norok Narendra Modi no vote ride, shoktisali khaide, norokni joto chanani bebosta khainai. PM Kisan bwswk man 600 taka. Bosoro. Bosoro 6000 taka. Bata bwswk man 24,000. 24,000 bai 6000 bwswk 30,000. Ration bo free. Tei tamo nangsi hino? Ha? Chirikhogwi tongmung khle chuak nungwi daily no. Thik da? Bati bo chuak nung makha. Ang 10,000 family no rubber rikha, rubber. 10,000 family no. Mo department ani department. Tribal Welfare Department, TRPC, mo ani branch, Patalkunda kha moni chairman. 10,000 rikha, 10,000 family no. Tei norokni bwsa bwtwi tongkha khai. Phaisingo wngkha nokni parani Raju. Cherai khwnaini ano ja soijon ba satjon soika. 6 by 7. Eklavya school o ang borti khainai magna. Soita Eklavya kwtal wng tongo tabuk. Already 21 ta tongo tabuk total. Total 21 ta ni bisingo soita chalu tongo, tei soita chalu khaisanai, bwskang mas ni bisingo soita tei chalu khaisanai. Jodi no norokni bwsa bwtwi ni porina muchung kha khai, tubui phaidi, o norokni leader tongo, Tomni buma tongo, Tomni buma nogo sinijak, soita satta kheno bo ang nogo soi tongwi. Ha? Jekono osubida wngkha bini bo nok sinio, ani nogo norok phaidi. Norokni thani nong logi tongo ang, 24 ghonta nongni logi tongo. Ani nogo phainani kuno time nangya, table nangya, 12ta, 1ta, 2ta, 3ta phano phaimano. Kuno permission bo nangya. Jekono somoi norok phaidi, ani nogo phaidi. Jekono Tiprasani bagwi ang samung tang tongo. Norokni asirbad bai, norok ano asirbad ridi. Bwskango norokni bagwi teibo samung khaimano twi. Asirbad simi ridi. Kwthang tong thung hwnwi. Kuno jaga Ishwar mwtwi ta khaithung je kom somoyo jara politics khainai rok keno bisi banchiya. Daily nang 4ta 5ta o ani omthai suchi mari. Bujikha? Muktwi se maya kho 2 din. Tabuk abo bwsa kwlwi tongkha. Politics khainai rok bisi banchiya. Aboni bagwi norok ani bagwi suri di. Kaham tonni hwnwi Tiprasani bagwi ang je parisak jotoni bagwi ang samung tangnai, khainai. Tei bisi kok saya, norok bo 2ta 3ta wngo meeting kha, mo parani bagwi tamo tamo khaina nangnai, norok phaidi. Election ni pore, election somoi to tak code of conduct tongo, rules tongo, khaimiya, kintu election ni pore chwng khainai. Tini 23 tarik, tini 23 tarik, tei bising din tongsi 5 tarik. Saimano bole election bo dino 5 tarigo, 5 tarigo, 23 hwnkhe yang 7, hwnkhe 7 by 5, 12 din si tongsu. 12 din mane 2 din swkangno, 2 din swkang 48 ghonta swkangno prochar tochar mwtwi ma paio. Ha? Tei 10 din si yago tongsu, 10 din. 10 din. O siklarok chayai nwngyawi norokni bhagyo poriborton khaina bagwi kosto khaidi. 10 din porishrom khaikha khai nokni life change wngnai, nokni parani life change wngnai, bobisot change wngnai. Abono 10 din porishrom khaidi, 10 din porishrom khaikha khai nokni bhagyo poriborton wngnai. O 10 din porishrom khai khe nini bwsa bwtwi ni life wngnai. Ha? 10 din simi porishrom khai di norok. 10 din porishrom khai khe mo wngkha, tam hwnna, wngkha mwtairokni don hai. Mwtairokni don hai. Nwng jese kono porishrom khai di. Nini je family joto porishrom khai di. Jodi no sorkarni kono sujog subida mai khai miya nwng. Wanjwi rok bo sorkarni sujog subida bai se 3 tala, 10 tala, 20 tala building. Sorkarni facility bai se. Nwng khai o facility nana ringya. Nanani phaidi hwnkhe ringya. Modi ji phai tongo. तुम लोग आओ bukung bara. तुम Tiprasa आओ, हमारा साथ आओ। लेके जाओ। क्या क्या लेके जाना है, लेके जाओ। तुम Tiprasa को उन्नति करो। Ab si sai tong raha. Modi ji, nwng ano si siniya ko hwnkhe ba pai khna bwla. Ha? Pai khna bwla, kwpal ba hamliya na bwla. Ha? Abai mane khajang takhuk tai bukhuk song. Ario chini bubagrano. Tei jara Tipra Motha rok. Ha? Tipra Motha khainai rokno ang hambai rio tangwi hwnwi ang asa khaio. Bwskang 5 tarikh je Tipra Motha khainai rok BJP no vote rinai hwnwi. Thik da? BJP no vote riwan bwle na? Je Tipra Motha khainai rok chini BJP no borok rinai. Kha chong tong hai kintu. Tei bongni nukhung jotoni nok nukhung no chini Ishwar Bhogoban chini Goria jotoni nok nukhung shanti tongthung. Jotoni nok nukhung no khakchang tongthung. Jotono no hamari rithung. 5 tarikh o phung aisiri siri ekdom tukui musui ekdom pobitro atta bai khaiwi tukui musui satrai sogwi wansano o Krishna, kebo ba Krishna, kebo ba Ishwar, kebo ba God, kebo ba Baba Goria no khulumwi akoi wansano ebere tukui musui pobitro atta bai thangwi chayai nwngyawi wansano pod. Chini Da Otul bachao aphuru 2018 o. Ani 18 o ta. Bachao wak mak tham tankha. 1500 borok bijoy misil khai phuru. Wak mak tham tankha, kusi kulok ya, wak mak tham si kulok liya. Vote hwnga ha 1200 moton vote tongo jaga voter. O center, vote center o. Vote mama hwnga kai. Chaphuru ko waisa 1500 borok. Kusi kulok liya wak mak tham. Vote mam phukra bwswk mangkha saiman. O thana borok am jotono BJP pho. Vote di phangkha BJP kwrwi kha. Biyang jang uri thangmani sai mali. Abaino mwtwi hai ta wngthung. Mwtwi hai wngkhai nongni bobisot hamya wngnai. Oro jodi no norok lead khai phunuk rohoi mankha khai. Norok kwbang khai vote di rohodi. Norokni bagwi ang tongo. Je naina tang ang nainai. Bindu Debnath naiya phano ang nainai. Norok ani logi phaidi. Norok kwbang khai vote didi. Ani Tiprasa o jaga Donpura 15,000 voter tongo. Mo